Доҕоттор бүгүн киэһэликтэр буоллаҕына наһаа үчүгэйдик отто бачча айылҕа көҕөрбүтүнэн, халлаан сылыйбытынан, сайыммыт чугаһаабыт. Сайыммыт кэллээ дьэ, Николун буоллаа дии. Айылҕа таҕыстыбыт Кериков, наһаа да таһынныгыча ничего. Буну то киэһэлик бүгүн биһи мотоколун икки эрэ буолбатахпыт. Биһи мотоколун тон киэһэликтэр табаарыстарбытын ыҥырдыбыт. Так, мотоко баһаалыста, мотоду. Бүгүн биһи саамай чугас табаарыстарбытын ыҥырдыбыт. Мин аттыбар олорор Гея Буртахова саҥа ырыа хаамай көстөр ыытааччыта. Онно мин аттыбар эмиэ олорор биһиги чугас доҕорбут Мичил. Ыҥырыытыгар бараҕа махтал Айаал. Уонна күндү доҕоттор, биһиги эмиэ тонору туркуттан эн мин дэсиһэн тэҥҥэ оттон биир үөлэннээхпит. Биир кабинекка олорон. Биир кабинекка олорон этэргэ дылы биир массыына элбэхтайанан Альбина Степановна Данилова. Альбина Степановна туһунан Георгий биир кытылан этэ хара киниэтон кинозавод биэрии төрүттээччитэ буолар буолла. Аны бу Киэһэлик продюсера. Киэһэлик продюсера. Вот бастаан өссө киэһэлик продюсера буоламын биристэххэ. Уонна ол иннинэ олох НВК олох НВК рекламатын бартын тутан олорбут салайааччы буолар буолла. Үчүгэй киһи. Бар элердер билбэттэрэ буолуо диэмит Да, сөп, кэпсээтибит. Дьэр доҕотторун оттон бүгүн оттон айылҕа тахсыбычча наһаа үчүгэйдик эн мин дэсиһэммит, эмин оттон бары доҕордуу тастыы буоламмыт Биһи мотоколун ааспыкка наһаа үчүгэйдик кэпсэппиппит ээ. Эн бу бу сайын кэлбитин, халлаан сылыйбытын бэйэн эккинэн-хааҥҥынан, бэйэн ис эйгэҕинэн хайдах тыл тылгырдаххына чувствуйдаатын диэн. Георгий, эн бу сайын кэлбитин олоххор туох уларыйыы сабыдыал, туох уопсанан бу? Сайын саҥа кэлбит. Отон бу сайын нэдиэлэ буолла дии. Отон да сайыммыт саҥа хаҕаланна дии. Ол гынан баран бу сайынтан элбэҕи күүтэбит. Уонна буоллаҕына хаамый биир бэйэм хаамый хөбүлүүр дьыл кэмэ сайын дии. Ото тоҕо наһаа итии камаар. Тоҕо биһиги Геялыын ыал булаары дьобут сайын. Бэс ыйыгар төлөһөн төрөөбүт дьылбыт кэмин хайаан да хөбүлүүр буоллахпыт дии. Уонна уопсайынан сайын дии хаамы хака киһити хаамы. Мин аны сайын ханна да ыраах оҕуруйун барбат ханааланна сылдьабын. Сайыммыт кылгас, ону өссө биһи ханна эрэ Хоҕуруу дойду бараммыт өссө кылгата дии. Ол оннугар күһүн, кыһын баран Саамай сөп. Онон сайын бары саха сиригэр сылдьарга диэн Оннук. этиилээхпин уонна бэйэм оннук санааҕа кэлбитим быраатта. Игорьга төһө сир астыгыный сайын? Сир астыыр наһаа миэнэ буолбатах. Хап ол гынан баран мии барабын. Илдьэ да бараллар хэп Ону баран бараммын наар кэпсээмин-ипсээмин били дьону хүрүҕэтитэн кэбиһэбин. Уонна отонноох иди кэлэхпин наар бөдөҥүн эрэ ыламан бараалабын диэбит курдук. Кэннигиттэн Мен бутахайгын аны дьону сөбүлээбэттэр Онтон от-мас урут оскуолаҕа дьон булкалка иһин бирыртаҕын дьэ. Атын куһу өлөрбүн өлөрөбүн диэххэ наада. Ата билигэр били кус өлөрөн кэлбиппэр эппиттэрэ самый короткий анекдот Жора кус өлөрбүт диэбиттэрэ. На самом деле где-то холобур тоҥсукка киһи оттон саатааһын баран өлөрүөн сөп буллаҕа өссө күөрэтэн өлөрүөн сөп. Ол гынан баран ол гынан баран билигин туох диэбит курдук холобур ас үөл элбэх. Оннук гынан мин холобур ол тыыннаах харамайга хадыр тыыныгар туруохпун улаханнык баҕарбаппын. Били ковбойбут өйдүүн урут ыаллар сериалга. Кини ыпыраахтан көтөн кэлэллэр барасаттар төрүү уһу ону биһилан таларга тээһэбит. Во, то оннук кытта Кыра эми оруннаах Оннук оруннаах. Ол гынан иһин биир амсайарга иһин биир уонна аһыырга диэн хайыахан сөп. Оттон ити WhatsApp-ын көрөҕө чыны кэлбэ олох тарҕаппыт буолла. Мин олох хэбилээбэппин. Ини булуохта. Урут холор кичи аһаарылар була киһи була. Айаны 2014 хуругуруйбуттар. Өссө хуругуруйбуттар. Ити баас наһаа баа. Куобахтарын били хааматлы дьон хоту тоҕото ытала эһэллэр ди. Примерно хонуу барта куобах. Билиҥҥи үйэҕэ зачем бу бачча ас бөҕө баарыгар кэдьигии. А билигин куобах да ханна даҕаны олорсун. Ото уол урут хотон. Ото эрэ эр дьон бары тон бултук этэһэллэр бэтте бука бары. Ато Ол онтуга эмиэ да О, билигин аны туран бул туоха мин этэрим да ону баҕаса. Билигин кыдьык куоракка хөп ыам ыйыгар хите ыам ыйын тохсус күнүн иннигэр кэннигэр биир да тойонуйан хаба тардан булбаккын. Хуохтар бары булту таккалар. Аны бултаан отон Ото тойоннор эмиэр дьоннор була үксэлэрэ. Ону бултаан кэлбиттэрин кэннэ ыйытаан дьэ хайа төһө бултаатыгын диэн. Оо, наһаа үчүгэй бырааһынньыктаан, просто Сынньана бараллар. Һин биир ики куолу үксэ биле ыта диэн буолбакка үксэ дьон сынньана таххар буолар. Отторун атастарын. Кус Сибиэс алгынан. Кус бириэмитэ бирээмисте куоракка массына айырды. Отонну курдук. Саха киһитэ баас кыдьык аҕайаал. Ото дьэ сүнньүнэн холобур элбэх буолан бараллары чахчы бириэмэ таара диэн буолар. Сынньана бараллар. Саха норуота билэр бу дьол тааһа ханна эрэ баар диэн. Тоойдохуна биһиэхэ Чурумчуку диэн остуоруйалаахпыт. Чурумчуку буоллаҕына сымыыт курдук хара тааһы булар, булчут киһи. Онтон дьэ сүрүт быһыытынан быдьыы хатыыллар гынан баран таас олбучу көтөннөн кэлэ турар. Ол аата дьол тааһа хаһаайынын бэйэтэ булар эбит диэн киһи өйдүүр. Менделеев диэн химикпыт эппит эбит. Чэ хаһыан эрэ хаһан эрэ аан дойдуга сүрэх курдук быһыылаах-таһаалаах хап-хара дойду таастара көстүө диэн. Дьэ бу таастар норуокка көмөлөһүөхтэрэ. Бастакы таас Сибииргэ көстүө диэбит. Онтон биһи алхимиктар оҥорор таастарбыт ол көрүҥнэҥнэн сотору ааһыа диэбит. Оннук да буолбут быһыылаах. Бу киһилиитэ олох аһаҕас эбит. Үчүгэйи да биэриэххэ сөп, куһаҕаны да биэриэххэ сөп, ылыахха да сөп. Дьэ бу аһаҕас ытыспытынан дьахталлар хаҥас илиибитинэн хайа баҕарар өттүттэн баҕар ханна турар сиргитинэн илиигит хайдах удобнайынан бүөлүү тутабыт маны. Оччоҕуна дьэ бу аһаҕастар холбоһоннор контакка киирдилэр. Уонна дьэ эн баҕа санаан барыта бурдук тахсан дьэ үөһээ бара туруохтаах эбит дьэ уонна тиийэн наадалаах айыыларга дуу ханна дуу ким тугу итэҕэйэринэн онно тиийэн баран дьэ ол баҕа санаалар үчүгэй тулан иһэллэр. Даже эр дьоннор булуҥҥа илиилэрин ытыстарын оттотунан. Даже хаччыга үлэлиир эбит. Онно ол хаччыны буоллаҕына этэр миэхэ бачча хокуой диэбэт эбиккин. Миэхэ улахан сумма хаччы наада буолла. Саҥа программа оҥордум дьон тугабын хамсата охсуохпун наада. Улахан дьэ бу дьиэ кырдьаҕастарбар дьиэм суох бары биир дьиэ олоробут дьэ кырдьаҕастарбар дьиэ тута охсуохпун наада үп наада буола оҕуста. Ону сотору буоламман хайдах эрэ именно оннук позициялар үөскүүллэр. Хантан эрэ кредит көстөн кэлэр, кимтэн эрэ көмө тиийэн кэлэр, дьубурдук хайта эрэ хамсатан киирэн барар курдук. Онто тоҕо кыыс киэнэ хаҥас буолланый? Кыыс өттө наар хаҥас, эр киһи хаҥас өттүгэр дьахтар туруохтаах. Эр киһи сүрэҕэ хаҥас чиги бар. Аннык дииллэр эбит сөп. Бу буоллаҕына иккис таас. Бу таас Алдан өрүскэ эмиэ булчут киһи булан ылар. Уонна куоракка эмтэммит киһитигэр дьэ махтанан аҕалар бу быыһаабыт махталбар дьэ бу эйиэхэ үүттээх таас булбуппун аҕаллым баҕар үлэҕэр туһаныан дии диир Тина Константиновна диэн. Ону Тина Константиновна ылан көрөр уонна суох бу мин тааһым буотах эбит бу атлаһаттарга ананан кэлбит таас диир. Ону асын тиржибэт аҕалан биэрэр. Ону мен төбүнчэ Тина Константиновна үөрэт маны кыратык сыыһа тутта сылдьыбыт этибит маны эн сразу үөрэт хайдах үлэлиибин диэтим. Аны икки ойоҕоһуттан тутан баран дьэ бу хайаҕаһыгар ботугураан этэр эбиккин. Эмиэ туох бар баҕа санааны барытын. Онто ыһыта тура толкуйдаатахпына бу киһи ытыһын итиитигэр арыллар эбит. Бу буоллаҕына ис сылааскар арыллар эбит. Ботугураан билин биир манна итии баҕа тиийэр буоллаҕа Бу атлааһаптар уһайбарга кэлэн олоробут дии наһаа үчүгэй. Сахалыы көрөргө курдук дьиэ уот да тэлгэһэ иһит хомуос. Онон булана дьэ бу эһигиттэн эмиэ бу үөлээнээхтэрбит ыйытыахпын баҕарабын дьэ эһиги уопсайынан саха омук инникитин хайдах көрөҕүтүй уонна уопсайынан ыччаттарбыт хайдах булуохтара диэхмит Бу холобур сахалыы иһит хомус сүбэ биир сүбэ дьиэҕэ киирэн бараммын холобур ити Валентина Никитина ин кытта көрөн кини быһахталыы бу Василий Николаевич бырахыл таҥастаах көрөн оны дьиэ иһи уотун аһа үчүгэй Ону көрөн баһаныгын бу биһиги культуралаах эппитэ бу биһиэхэ туорай дьоҥҥо көрдөрөр бу манна омукта кэлэһэтэллэр холобур бу биһи дьиэбитин уоппутун көрөһүтэннэр биһи бэйэбитин көрдөрөр хирэйдээх буоллахпыт маннык онуттан маннык тарҕатан иһэллэрэ механабар үчүгэй булуохтаах Ото мин санаабар саха тыла нэһилиэктэр, улуустар баалларын тухары санаабар оттон сахалар баар буолуохтулаай. Үчү тыл эрэ Тыл уонна то маннык элбиирэ буолар үчүгэй буолуо этэ маннык араас этнокомплекс. Сахалар элбиирбит. Сахалар элбиирбит уонна маннык араас тутуулар ин элбээн иһэллэр эбитэ буолар үчүгэй буолуо этэ. Ото Альбина Ивановна эн эн холобур туох оҕус буллаҕын дии били космополитин диэххэ да Как сказать, двуязычный субординативный билингве. Это сахалыы тылы өйдүүбүн уонна дьиэбэр кэпсэтэбин мааманы кытта уонна оҕолору кытта. А так үлэлиибин уонна санаам барыта нуучча. Ону холобур Альбина Ивановна эн нууччалыы хаҥара сылдьаҥҥын хин биир бэйээн саха курдук буллаҕын. He буота киһи хайаан даҕаны ол тылы тылын эрэ баһылыахтаах киэн буолбакка өйүнэн санаатынан А то если что-то ты Штирлиц говорил же, когда рожать будешь, будешь по-русски кричать мама. Ону мен туох эрэ уокка туох эрэ сыыһа халты тугурек туттулананы. Абытай! Айка, абытай! Арбалин Светлана бырасыгынан өйдүгүт биһиэхэ Москвалар кэлэр бутар дии Петербургтар мутя. Онно буллаҕына нууча шөшүтэ шөбаатик эппитэ. Мин манна аҕыйах биир кинилэри булаары хахалар курдук хаҥарар буолум диир. Тугу этэбин? Аһаа диибин диир. Ото дьон барыта аһаа диир буолбатах да. Уох диир. Кугуру аһаа диэбэттэр эбит нуучалар. Ага. Ага или атыннык аһаа диэбэттэр эбит. А биһиэхэ мин уол күнэ хорин истэбин нуучалары хаха эрги куоракка бары аһаа дииллэр. Отол аһаабыт даҕаны икки суолталаах курдук ти аһаа уонна хөбүлэһээһин Аһаа, курдук. отон бары мукталар оннук курдук барынан кыдьык Ити как сахатыйан бараллар. Уонна өссө ити кэргэммэр ити кини олох сахалыы билбэт уонна этэр миигин сахалыы үөрэт баһаалыста диир. Ону ону тылынан онон манан көмөлөһөбүн ону хуох мин күн биир хатаабаппын дии. Ону книжку купила, короче. Говорим по-якутски. Для начинающих. Ону аҕам баран этэр. Сложно. Ага. Дей ты, ты почему меня не учила, дир? Основным принципом. Я вообще, говорит, это оказывается сложно. Миэнэ, эйиэнэ, киниэнэ, кинилэр киэнэ. Да, сложно. А то потом этот принцип он выучил, и, и ему стало легко слова делать. Бу уна умнуллар гына диэн темаҕа сөп. Абин Степанова кычканайан бу киһилик биириитин биир төрүтээччи биир төрүтээччитэ буолаҕын. Хас сыллаахха этэй? Арчы время Это 2010-й. Уже түт сыл эс девятый буолбатах да девятый Это девятом ты А, и десятом буолла. Ди түт сыл аһах субут эбит. Уну то биһи киһиликтер киһилик бары ытааччылара. Киһиликтер бак үлэлээн ааста бу диэн этэ. Бардарын ааттарыттан бу киһилик биири атыттан режиссер Саймон Сергеев аатыттан асан туран даже этиханада бу сахалыы наһаа үчүгэйкээн штора бэлэхтиибит. Саҥа дьиэҕэ. Саҥа дьиэҕэ, эһи дьиэҕит саҥа дьиэҕитигэр саҥа штора, дьиэҕит сылаас буоллун. Манныкынан көрдөрүөххэ. Аха. Дьиэҕит сылаас буоллун, сахалыы тыыннаах буоллун, кэргэҥҥитин сахалыы хаҥардын эбиһээт. Уонна оттон наһаа үчүгэйдик маннык үөрэ-көтө эдэрдии эрчимнээх. Саха буоларгытынан киэн туттуу киэн Махтал. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Светоотражающий Арба күн доторуна то саха тыла диэбиккэ тылы бу сахабыт сиригэр саха тылын үөрэтэ даҕаны саха дьонун кытта алтыһа даҕаны омук сиртэн киһи бөҕөтө кэлэр өйдүүн ааспыкка бile омуктар Британский центр Британский центр преподавателя Южный Америкаттан, Америкаттан, Африкаттан, Африкаттан, Англияттан, Канадаттан. Канадаттан. Хайдын кэлэм кэллэ кэлээт Оромен тохсунья кэллэҕэ дии. Хайдын кэлэ кэлээт даҕаны самолету түһэн баран бастакы тымныыны туох дии санаабытый? Your first impression about our cold in Yakutia after your departure, maybe after your flight, first step in Yakutia. Oh my God, I'm gonna die. О, рыболо, Икки сыл барбакка. Отон winter, winter, cold. Ол кэнниттэн Октябка Джордж кэлбит, Георг кэлбитэ. George and girl boyfriend? No. No? Ah! Romantic? No, no, no. Почему не сидится дома? To come here, not to stand Спокойствие, at home. стабильность. Yeah, normally standing at home and come here. Офис, clerk. Because I like to travel and I believe that Yakuts chose me. George? I believe the same. Um, when I started reading up on Yakutsk, I could feel a different feeling in my inside. Yakutsk was calling me. I belong here. Чөрө Надя тухти. Дьокуускай бэйэтэ табыт буһулаах дииллэр биһигини тойдаххана үс сүрэхпиттэн бэйэм хайдах аахтарбын, интернеккэ номанааҕарбын кинибигин талан ылбыт, оны ыҥырар этэ диир. Отума аан дойду үрдүгэр саха иһирэ баар диэни хантан билбиттэрэй? Доннаттан ыйытыаххара, Донна вообще маннык понятиялаах этэ дуо Сибиир, Саха сирэ. I saw the advertisement for this job. I felt, oh, this is perfect. Эрдэттэн истибитим диир, билэр этим диир. Онна кэлиэхпин эмиэ баҕаран туран кэллим. Арай күөх экранын холбоотум, наһаа үчүгэй олоругун арай человек Хаама дьаллар. Хаһылар даҕаны. Аа, хаһыалар даҕаны. Аны ол биэригитин интиһиргээн көрбүтүм отто биле оҕолор ин человек буолбуттан интиһиргээн көрөллөрө буолулаа дии. Улахан дьоннор эмиэ эбитэ. Улахан доххунаат баар эбитэ. Жестко здоровая Венди Карель. My dear, it seems we Аан дойду хайа баҕар муннугар биэстээх-алталаах уолаттартан Питер Паркер кимий диэн ыйыттаххытына оҕолор харахтара быччайа түһүө уонна Человек-паук диэн баран салгыҥҥа ыстана түһүөхтэрэ. Америка билэргит курдук комиксы диэн уруһуйдаах кэпсээннэри олус элбэх киһи сэргээн ааҕар. Бу кэпсээннэргэ урут-уруккуттан араас күүстээх дьоннор туһунан сэһэн элбэх. Кинилэр буоларын курдук үтүө санаалаахтар уонна дьону-сэргэни көмүскүүллэр, кырдьык иһин охсуһаллар. Холобур, Супермен, Бэтмен, Капитан Америка уонна да атыттар. Бу аатырбыт комикс дьоруойдарга 1962 сыллаахха саҥа аат эбиллибитэ Человек-паук, ол эбэтэр Спайдермен. Аҕыйах сыл иһигэр Стэн Ли уонна Стив Дитко диэн сценаристаах худуоһунньук айан таһаарбыт образтара Эмиэрикэ биир саамай ытыктанар көстүүтүнэн буолбута. Кырачаан оҕолорго утуйалларыгар аҥардас Белоснежканы эбэтэр Аладдины эрэ буолбакка, Спайдермены эмиэ кэпсиир буолбуттара. Оннооҕор билигин Барак Обама бэйэтинэн айаҥҥа сылдьан Человек-паугу ааҕар үһү дииллэр. Биллэн турар, бачча аатырбыт обраһы салҕыы сайыннарыахха наадатын өйдөөннөр, 2012 сыллаахтан Спайдермен бэйэтэ туспа киинэ буолан тахсыбыта. Бастакы үс чаастарыгар сүрүн оруолу Тоби Магуайр оонньообута. Киинэ бары үс чааһа аан дойду үрдүнэн дьон биһирэбилин ылбыта. Онон 2012 сыллаахха Эндрю Гарфилд диэн эдэр артыыс толоруутугар «Новый Человек-паук» диэн киинэ күн сирин көрбүтэ. I'm issuing an arrest warrant for the masked vigilante known as Spider-Man. I'm in trouble. Бу күннэргэ «Новый Человек-паук. Высокое напряжение» диэн саҥа киинэ тыастаахтык-устаахтык аан дойду үрдүнэн хардыылаан эрэр. Буоларын курдук биһиги сөбүлүүр Спайдермеммыт үтүө дьыала, сырдык олох иһин охсуһуоҕа. Я уничтожу паука. Вам помочь? Аты хаҥа Человек-паука атын киһи ханньур диye. Тон хайдах көрөбүтүй хаддары Питер Паркерга үөрэнэ хаалбыппыт урукку актерга. Хаддары интириэһинэй хокка буолаах буолла хаддахта. Эн ник киһаныгында? Мен холобура ник киһи ти холобура Джеймс Порт Джеймс Бонд бар этэ диэн. Пирс Броснан нейн аннюрта. Хаҥа актеркалар хаддары олория бу интириэһинэй хокка буолалар. Атыҥырыгын? Атыҥырыгын диye. Женя. Мен тоже атыҥыры көрбүтүм да. Махтал Прокопий. Женя, вот с тобой Прокопий солидарен, он говорит, ты хороший человек. И говорит, как-то вот новый актер какой-то вот не очень. То есть ну, Тоби да. Магуайр был более такой убедительный, видимо, да? Да, он был даже походил вот этого мультяшного, комиксного варианта. А, быһаҕым, быһаҕым, блин, конечно. Дьэ, доҕоттор. А, человек-паук! О, бырастыгынан. Ха! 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 Аял? А, аял? Аял буолбатахпын эбит. Аял ботахында. Диннах человек паукунда. Кыджык. О. Мотоко! Уонна командировка бараннын абыран, эн тоҕо миигин таҥнардын? Ата бу хаддара Доҕоттор. Олор. Тракта барыс, эн баҕа мантан кимеситен барарым буоллар. Бартан чугай рекламаны ыытан. Оҕо саас ырыатын, эдэр саас эрчимин, кыыс оҕо айхалын, уол оҕо уруйун, кыталык үҥкүүтүн иһиккэ түһэрэр, оһуор гынан ойуулуур кыталык фирма тупсаҕай, ураты, уран иһитэ. Күн сирэ күндүтэ бэрдиттэн, күн аайы күлүмнэ үөрүүттэн. Лыҥкынас кэрэкэ сандалым киэргэлэ, ойуулаах дьарҕаалаах сахам таас иһитэ, эҥинэ эриэккэс, кыталык бастыҥ бэлэҕэ. Кыталык фирма тупсаҕай, ураты, уран иһитэ. Гея аял ырыалардаахха чүчүй баайы. Да. Нырбыянна Гоша Гоша Кэлэн туруй. Мен тура этебин да. Мен итин Нюргияны диэн ырыаны ыллаан бардахтарына отон нервинидим диэн буолбатах. Кыртык ардыгар маннык кыайан ылабына. Биһи гейлин бу диэн тахан тебин омуннан итахан да почти уонча ырыалаахпыт да. Времен ола Оннук курдук, о, времена аҕыс ырыа баар. Чэ сэттэ ырыйын точно бар. Ол кына бар иһин биир туох курдук, били хуруйааччыларга курдук. Хүрбэччи кинигэ хуруйаллар, онтон биир кире кинигэ таххар. Оча эһиэхэ ол Ньургуянаҕа биир хаалар. Тоҕо Ньургуяна ыалдьыт кыыс диэн эмиэ баар. Элбэҕэ. Таптыыбын мин Таптыыбын мин диэбэппин, ол эрэн сэрэйэбин, сүрэхпэр туох эрэ баар, олус миигин долгутар, хаҥаластан сылдьаҕын, синэбин диэн этэҕин. Кып-кылгастык историятын бар хочон билбэттэр була ди. Хаһан эрэ буллан мин короче тун уопсын ылыахпын баҕарар буллаам ди. Биле колос туох, биле нучулхан слух туох кылын баран баҕаһана хара баһаам диэбит курдук ди. Ол иһин була айылҕа биэрдин биэрбэтин иһин биир ыллыахпын баҕарым диэн биир ырыаны толкуйдаатым бэйэм бартын айдым. Колостаах кысаттыгар сылдьар. Матыыптыын короче Оны бартын бэйэм ыллыыр баҕаһынаалаахпын. Олох билет эргиллы бырастыгын нучалыыбын амбиция элбэх диэбит курдук. Ол кына бар иһин биир кыратык эрэ дидим припевка маны кыс кулаһа наада, кып-кыракый подголосок курдук наада булу диэммин Игорь Часкалардаах этибит Игорь Часка кыһы кэпсэппит эбит Онтугайын кэлбэтэҕэ, оны гейен мэнэ. Оны бизде гейен дьар. Хай хай дьар. Э, хуок. Оны кутугата болбат. Оны буота эрдэттэн көрдөспүтүҥ баттан билиэхтээх. Оо, ол аты кини эрдэттэн аккаастаабыт. Дигэр ити Это хахалы балачонук була. Албынныыр. Че короче, оны хайдан атын кысын кэпсэлли курдук буна. Ини олох монтажтары гите. Күндү көрөөччүлэр, онтон бу ырыа диэбиккэ дылы Этэргэ дылы кыдьык айылҕа кимиэхэ эрэ биэрэр, кимиэхэ эрэ биэрбэт. Миэхэ холортон ырыа өттүгэр олох туу да биэрбэтэ, баҕаһына күһүнэн эрэ урдьаабытын сылдьыбытым. Онтон бу мин мотоком, мотоком табаарыһым наһаа үчүгэйкээн куоластаах. Уол ыбылы оперный иҥин диэбэппин, ол гынан баран хахалыы истиҥ наһаа үчүгэй куоластаах. Уонна мин мотокоттан көрдөһүөм этэ бырастыгын хаһан эрэ эфиргэ эмиэ күүспүнэн ыллаппытым, билин эмиэ ыллатыахпын баҕарым бу табаарыстарбытыгар. Били убайын, убайгын аатын эмиэ этэрим буоллар, дьон эргэ биллинэ. Аатар припевин. Бу мин көрдөһөммүн. Бии кыттыһыахпыт если что. Убайын кимин? Мин таайым. Таайым. Юрий Иванов. Бэйэтэ таптыыр. Билэбин. Таптыыр кыһыгар хүрүйбүт ырыата. Намтан төрүттээх. Намтан, нам аппааны. Ол ырыны да. Именно ол ырыны да. Ол ырыны Припев хотя бы, а. Бара тохта. Киһи хотя бы. Тохта. Алгыс курдук арылыйан амынаһан киирин доо күлэ-үөрэ мичилийэ Мичилийэ, ийэ. Күлүмүрдэс дьоллондо сылайбакка сынньаммакка акынаттыыр аналым дьонтон тылбакка Мотоко! Аны күндү көрөчөр өссө биирдэ барассы гынан мотокобут биһиэхэ омук тылын французскай булдаайа. Просто хосук. Je peine. Je parlais. Je t'aime. Je t'aime. Эн французскай ким төһө билэрин этэбит тугу билэҕин французскай тугу да билбэппин Да. Je m'appelle Я не Джордж, ел меня семь- зовут Георгий. Не ел семь дней что-то. Шесть дней. Я, я. Wo finde ich ein Lied vom Schicksal, ein Lied von Lebensglück beseelt und dass dabei kein Mensch errate, dass dieses Lied von dir erzählt. Und Adel! Deutsch! Deutschland! Күнү доктор, мен түгәрі төбін, Альбина Степановна, мен қоған кейбін болақты. Уру тоғой жамын сөп, Херилэх кинилэри көрөбүн дии, немецтерин аасын эртимде. Таҥастарын өнүрүк аккуратно өнүрүк үчүөйдөр олох кадar хамараларын чолкайын баа дии. Даже немецтер хотордохторно хомой ойнотын. Эһэ мин сериес. Немецкий тыл хадыр Ота кадar үчүөй байтал бутта кадar я я und абel. Ааха, мин үөрүп. Холура, мин немецкий тылы үөрпетаҕым һэ, ону гынан баран хадыра произношениеты Үчүгэй бай, Ich nachen, nichen, aachen, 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 унаш нибидиш aachen. Автоматтаах куртой байлар. Хадыра биле немецкий рэп инушиди. Аны хах нихин нихин Иккис тылын ханнык этэй фияга. Итальянский. О, ото чугастыр быктар, дигин чугастыр бытта. Итальянский акцент хайдагы мотя. О, Энеми. Умнестым мани базыкле. Да. Мин булан урут били херилдах кинеген кепсәтин дие. Мин ого жамын кинер тыга улар кайны кere хаспар чек. Шепкинге тоту тарса. Кине артыгы була барды хэ. Оны була били Зойка Тимге Космический туунан кине бу бите хэ. Оны били битегерлан Зойнлан ыян кинелер дие. Оны били көрөн барамын артист була хай ыйылыр битти били. Понятие кире. О, мен, конечно, не кемлерге немецтер астыммат этим. Мен просто биле параттыын хужалар бит немецтер бит документальный. Ух, абагалар еще идер, еще А ханалар. то тыла дегенен Тыла дегенен крахабай баа, Крахабай, Это язык улуу Петр болла. Шиллера. Да, онтон маннык тиэххэ бары сахан социальный көдөрүһүнэр компаниян кытыһбээстээх журналист иин курдук болах битти. Ары Оннуин. Онтон була ары атын профессионал айтал буп болу ким була дейди холобур. Кыраажан бары биле космонавт. Чаманы күн эргииринен аха Георгийтен хаяха Георгий. Мин мин отон багаһанам брас булукпун багар этим, эбелер учутал. Дьиҥэ бырааскын тык бассан этэн аккуратно гинин операция тутуран А, наха мин хамай бу туохха туохту опсинен тон брас уна учутал мин ханабар кихологор хамы кихологор бахарар иделер инне гынан кайдара олорга талахыйнете. Артистка была. Артистка. Того? Ну, не знаю, так получается. Саха театр году русский драм театр. Ох, а, это речевой Не важно. жанр, речевой жанр. М. Дегенен, Бассыт, ага. Это, это, как сказать, это, ну, как покойный Иван Бурцев, это режиссер бар, это, Ага. Ону мен учалы, ону маны кәпсибен, историяны, ону курук күләр, оны әйтер, это, Альбина, в тебе погибла Клара Новикова. Дегенен, даже бы это лучше бы. И потом я заметила за собой, ну, с людьми, когда в путешествиях разговариваю, с незнакомыми особенно почему-то. И когда что-то разговариваю, у меня язык-то как-то вот посмешнее и богаче Мгм. бывает всегда. И что-то все ухахатываются. А, что идет? И вот даже вот вчера я ходила в парикмахерскую по поводу этих съемок. И это девушка раньше диджеем в СТВ работала, и она тоже поболтать любит. И мы с ней так разговорились, так разговорились. И я историю, она ухахатывается, перерыв тонар, хаир, пауза, лыр. Ну, в общем, короче, обкарнала меня. Артист болун это де. Жертва. Ну, в общем, я была бы точно. И если бы сейчас жить заново, допустим, ну, 17 лет, пошла бы туда, на сцену. Артист болун Ото мотоко. Мотоко учутал бияха күндү доҕоттор окун баран учутал буолбатаҕын буолар, Учутал буолбатаҕын. онон НВК-ҕа сыһыанын буолбат буолар. Учутал буолбатаҕын буолар. Учутал буолбатаҕын НВК сыһыанын суоҕаччоҕуна. Кондукта. Бире улуу табеска буласка биринер баян уча чөчөр олорор булачтар дьонну кын Нагана, анырпан. Вас много, я одна. О, мин бана тох учутал буолбатаҕын буолар кыдьыктаана тох болом деп буолар. Балерина. О, ахара балерина болом хуа десе. Өнүрк бай бухгалтер. Мин таблицу умножения деп баки хадады бухгалтер болор кем хо. Бир бремя мен тоққа бағарардым мен. Мен не разговорный актриса. Хох туттарсатам. Әрәй бана мени мен мигин чугас дьоннор билеллер, мен хайда бар тугу бар күллэхтик сехмте. Онтон итинник жанрга мен бар барайм Типаж Әрәри гынан баран бигин кыдык биппин. Клуб билете. Хим бир хим бир маны культура. Культура Художественный руководитель. Ким болуп небебите болой? Геле Чара. Так, сейчас. Дида. Мен хана бар. Холобур НВК эн учутал инеттин көрбөкө атын туохка баслахпын. Почта да. Мен Почта да. Тухаря переводчица, хаднаря в министерстве. Мен сана бар бу внешних кыз тоққа отношений. басыт. Эми мен хадar тыгыргар клуб күлели хижерген көрөбүн. да. Оту маннык курдук иин. Эбитер оскуола организатордар иин бааллар дии биле. Завуч по воспитательной работе. Вот иин. Зам директор по воспитательной работе. Ото дьиҥэр юрист иин курдук. Юрист бол, эн юрист болуоххун хөп. Бу тоҕо маннык иин. Адвокат игин. Саймон адвокат тирде. Эн адвокат буоллахына дьыала хаах. Дьыала. Киин барар онно уже харытаабытынан по полной. Тап тап тыыбын киэһэҥин аҕылга Түннүгүм аһаҕас турарын Намыһын тыал сүрэҕи уоскутан Нарын кыыс оҕолуу куһарын Былыргы ырыа баар Хас биирдии киһи бу орто туруу дойдуга тон төрөйүүр, олорор, мээнэҕэ буолбатах, сыаллаах-хоруктаах буолуо, олох кэрэтин, үтүөтүн билээри. Ол да булартан иһин бир урут-уруккуттан күн бүгүҥҥү да дьон иһин бир ыйытар ыйытыыта биир. Бу нуччалыы тун нуччалыы эттэххинэ в чем смысл жизни? Хахалы эттэхин тон бу олоххо биһи аналбыт, биһи сыалбыт-сорукпут тугуй? Бу олохпут тугуй? Тотон мин хөбүлүүр артыыһым Галина Раневская турар дии. Жизнь – это небольшая прогулка перед вечным сном. Хадара yana барда Хеп, ол атамынык олохпут наһаа кылгасти, ону хайдара олоҕу хайдара үчүгүйдик олору ханаатыгын. Мин санаалаахпын, отто киһи барта ону санаалаахпылла. Ата бидде берилер олоҕу как Уонна туох диэн холобур саам главный биһиги бу иһин биир туора буолан ананан кэллэхпит дии. Ханнык эрэ дойдуга сиргэ-уокка, норуокка. Ол ата ол сиргэр-уоккар норуокка эрэн туһалаах буолуохтаахпын диэн. Мин холобур баҕа санаам ол уонна бэйэм холобур хаамай ымсыырарым диэн чэчи холобур спортсменнар игин ситиһиилэригэр буолбакка мин саамай холобур ити айар дьоннор баалар худуоһунньуктар, композитордар, суруйааччылар ити итилэр холобур айымньылар хаалан хаалар дии. Биһи отто кэллибит оттон барар булахпыт диэн. Ото кинилэр буоллаҕына айымньылара үйэ хаастыга хаалан мин олорго ола ис сүрэхпит И это меня раньше спрашивали, и я очень долго длинно отвечала. А сейчас вот вроде как уже так пожила, скажем так, немало, да, я прихожу к мысли, что ну, конечно, это банально, там оставить след для кто может детей оставляет, кто может там стихи, песни, полотна, книги. В принципе, я стараюсь что-то оставить после себя, чтобы заглянули потом лет через 50, кто такая Данилова Альбина Якутск. Ух ты, там у нее какая-то книжечка есть там. Ну, в общем, чтобы что-то где-то все равно информация mm-hmm. обо мне оставалась. Это одно, но потом другое. Вот как правильно Женя, ой, вот Георгий сказал, что при, вот прогулка. Да. Mm-hmm. Ну, для меня это, может быть, это прогулка немножко легкомысленно звучит, да? Mm-hmm. А вот именно путь, дорога. И главное эту дорогу пройти достойно. И, вы знаете, человек не сможет с собой ничего унести, но самое главное, он может унести в себе. И вот то, что ты в себе унесешь, оно mm-hmm. чтобы было светлое, чистое, доброе, без обид, без гнева, без грязи. И оставить у людей такой же след. Вот это самое Очень хорошо. Самое, да. Киһи болохко кэлэр биллэн турар дьиэ кэргэнинээри, оҕоноору, сиэнинээри оттон бэйэҥ кэннигиттэн кэлэр кэнчээри ыччаты хааллараары буолуо уонна биллэн турар эн тускунан бу били өйдүү саныы туоҕуҥ да били хуруллан хаалбат чахчы били этэллэрин курдук Георгий эппитин курдук кимиэнэ били хурукка били кэпсээҥҥэ эйин хаалар онтон ол курдук баҕар бу кэлиҥҥи сылларга били эмиэ кэпсииллэрин курдук Буртахова Пелагея Робертовна диэтэ мин хайдаҕан биографиям таҕыста кини маннык кырдык киһи этэ үчүгэй киһи этэ кимиэхэ да куһаҕан оҥорботох эн дьонуҥ чугас дьонуҥ этэҥҥэ үчүгэйдик муус здоровый сырыттахтарына ол мин санаабар дьол ол мин санаабар киһи биле итиспиппин маннык сытан эрэҥҥин саныырым Жизнь это прекрасные джунгли. Олох наһаа үчүгэй, олох дьикти, олох кэрэ. Ол гынан баран табаарсар олох диэн джунгли. Джунглига үчүгэй да буолуон сөп, эмискэ адьырҕа кыыл да таххан кэлиэн сөп, күн тыгыан сөп, ыйы ыйдаан ардах түһүөн сөп. Ол иһин күн доктор, олох диэн Наһаа үчүгэй, ол гына баран олох диэн джунгли. Онон хаһан бар туохха баҕар то биһи бэлэм буолуохпутун наада. Олох диэн тон хорох дьоҥҥо үчүгэй баайытык чэпчэки баайытык ааһаллар, онтон хорохторго олох диэн элбэх ыараханы ааһан бэйэни бэйэҕин туох диэн буоларый тургутуу да ааһаҥҥын ханна эрэ бэйэҕэр эрэллээх буолаҕын атын атын дьон эйиэхэ били атын дьон эмиэ холоро кини эһиги ол киһини көрөннөр туох диэххэ сөбүй Үөрэнэллэр. Элбэҕи киһиттэн ылаллар диэн курдук. Ону хорох дьон холоро билигин маны көрдөххө элбэх дьоҥҥо олох барыта атын атын бэриллэр кимнээҕэр олох атыныгар олордор кимнээҕэр атын олох атыныгар олордор онтон киһи хороҕор токуйдуур тоҕо кинилэргэ маннык табылларый тоҕо кинилэргэ маннык табыллыбакка хааллай ону ол туохтан киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктааҕа дуу хантан эрэ халлаантан тутулуктааҕа дуу мин билбэппин онтон мин бэйэм үлэнэн дьоҥҥо сыһыаммынан иин үчүгэйдик олоро сатыыбын онтон кэнники кырдьан баран сыттахпытына үчүгэйдик ааста олохпут диэн Эппит киһи диэн. Бэйэбэр тиийбэт диэн этиэхэ туох диэн нуччалыы нетерпеливый диэн мин ол хиппиргин барыта манна баар буолуон түргэн баайдык барыта быһааралларын сөбүлүүбүн наһаа бытаардылларын ханна эрэ маннык туох эрэ хайа эрэ өттүттэн табыллыбатын холобура хороҕор финансовай өттүнэн дуу хороҕор ким эрэ хуоҕунан дуу табыллыбатаҕын оннугуттан кыыһырабын ньиэрбинэйдиибин онно онтукам минус былаан холобура ону булуохтаах дьиҥэ Тулуурдаах тулуурдаах оҕус буолуохтаах инни саныыбын. Кэтэһэргин сөбүлээбэтим буолуо. Ханнык кэтэһэрбин. Ону маны көрдүүрбүн кэтэһэрбин сөбүлээбиппин. Ол барыта ти нетерпеливый буоларбыттан буолаа дии. Онтон дьон сэргэ билигин иһин оҕолор мин бэйэм үөрэтэр да оҕолорбуттан көрдөхпүнэ билиҥҥи оҕо ыччат олох уларыйда. Билигин кинилэр нууччалыы эттэххэ сыаннастара олох атыттар. Урут атын сиргэ атын өттүнэн походтуу баран баран хайаан даҕаны тугу эрэ куһаҕаны кыратык гыныахтаах буоллаххына билигин оннукка олох наадыйбаттар. Билигин холобура спорт өттүгэр улаханнык түстүлэр, ырыа айааһын, оннук маннык элбэх благотворительнай ити акциялар, дьоҥҥо үчүгэй оҥороллоруттан оҕолор наһаа үөрэллэр. Онно холобура кинилэргэ внимание уурангын маладьыас иннитахана урукку олор ол маладьыас кыралханаали бахтар диye курдук билиҥҥи олох үчүгдэр. Оте уруккулар наһаа кыайдын дии. Оны бедааны хинрути уруккулар Bonsoir chers amis, chers hôtes. Je suis très ravie de vous voir cette, dans cet euh, territoire. Aujourd'hui, c'est fait beau. Je vous aime beaucoup. Je vous souhaite beaucoup de succès, bon amour et bonne santé. Et bonne chance pour votre vie. Бүгүн бу айбаа кэлэн бичэрэ. Территория Бүгүн манна кэлиппит наһаа үчүгэй, кэлбиккититтэн биһи наһаа үөрэбит, миһиэхэ баҕарабын үчүгэй кытаанах доруобуйаны, олоххутугар барыта туохха барыта табылларыгар, тапталы, онуттан олоххут суолун устун үчүгэй баайдык баран иһин диэн. Аан барыахтааххыт бары киирэбит. Күн сирэ күндүтэ бэрдиттэн, күн аайы күлүннэ үөрүүттэн.